A lu ai ngu ai gaw, kabu gara ai, ngwipyaw simsa ai lachyum nga ai hku re. A lu ai jahpawt manap rai u ga, dai hpawt manap, Karai Kasang a mungga hpe madat hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng, KBC muna online lamang hku na, Karai mungga hta anhte gaw gap la lu na matu, ga baw hku nna, a lu ai masha ni tai ga, ngu ai ga baw hte jawm n-gun la ga, ngu na tsun mayu hku re. Chyum ga npawt langai hpe shawng hti na re ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 128, daw kaji 1 hte 2 re ai. Yehowa hpe hkrit hkungga nna, shi a lam hta hkan nang ai ni yawng hte gaw a nga ma ai. Na a lata a amu nang sha lu na ndai, nang a lu nna nga mai lu na ndai. Bai chyum mungga langai hpe matut hti mayu hku re. Mahte a laika daw kaba 5 daw kaji 6, dinghpring ai hpe kawsi hpang gara nga ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte hkru kat wa lu na mara ai. Dai ni anhte ahkying ten shagu hta anhte hpe Karai Kasang gaw tsawra ai hte shaman chyeju hkum sumhpa hpe jaw ya nga ai. Dai ni Karai Kasang kaw na hkam la lu ai shaman chyeju ni hpe anhte gaw gara hku na hkam la let, dinghta ga ntsa asak hkrung ai ahkying aten hta, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai asak hkrung lam hta gara hku hkawm sa nga ga ta? Ndai ga san gaw grai ahkyak ai hku re. Hpa majaw ta, Hkristan asak hkrung lam hta a lu ai masha ni tai na grai ahkyak nga ai. A lu ai ngu ai hpe yawng hkra ra sharawng ai rai timung, sak hkrung lam hta a lu ai masha langai hku na anhte asak hkrung na matu gaw, grai rai na, ra rawng ai gawng kya lam ni gaw asak hkrung lam hta law law mu mada lu nga ai. Dai majaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang a myit ra ai hku hkan sa ai, Karai Kasang ra sharawng ai asak hkrung lam hta hkawm sa ai ni gaw, a lu ai masha rai nga ai, ngu na Shakawn Kungdawn sara gaw, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 128, daw kaji 1 kaw na 6 du hkra anhte wa hti yang, ndai lam hpe mu mada lu nga hku re, tsun n-gun jaw da hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, shaman chyeju hpe hkam la lu ai, anhte kamsham ai Hkristan hkum dingdek shagu gaw, a lu ai asak hkrung lam, a lu ai masha ngu ai jahpan hta lawm na, dai ni anhte asak hkrung lam hta grai ahkyak ai ahkying aten rai nga ai. Ga shaka dingsa prat hpe anhte yu ai shaloi, chyum mungga hta a lu ai ngu ai gaw shaman chyeju hte ginrun da ai hpe anhte mu lu ai hku re. Shaman chyeju ngu ai shaloi gaw myi hte mu lu ai, asak galu ai, ngut nna kashu kasha mayat maya ai, sutgan lu su ai lam ni hpe hkam la lu gaw, a lu ai rai nga ai, ngu ai hku na, Israela amyu masha ni gaw ndai hku hkam la ai daw mung, chyum mungga hta mu lu ai hku re. Ndai gaw myi hte mu lu ai shaman chyeju hpe a lu ai, ngu ai hpe ndai hte shingdaw da lam hpe mu lu ai. Ga shaka ningnan hta gaw, a lu ai lam hpe, Mahte a laika daw kaba 5 daw kaji 1 kaw na 12, ndai hta bum ntsa na tara hkaw ga, Madu Yesu Hkristu hkaw tsun ai a lu ai tara ndai chyum mungga hta anhte mu lu ai. Ndai gaw yu ai shaloi, a lu ai ngu ai gaw, kabu gara ai, ngwipyaw simsa ai lachyum nga ai hku re. Dai ni anhte a lu ai masha langai a kabu gara ai, ngwipyaw simsa ai ngu gaw, zawn zawn rai na i, ndai kabu ai zawn zawn rai na, kaja nan n kabu ai. Kraw kata na kabu n re sha, ntsa lam masha yu yang zawn nawn na hku kabu ai. Simsa ai yang, kaja nan kraw kata n simsa rai tim, grai simsa ai hku nga shakut ra ai aten i, masa ndai hpe tsun mayu n re ai. Kaja nan myit kraw kata kaw nna myit simsa a lam, myit kraw kata kaw na kabu gara lam, ndai hpe hkam la lu ai ndai gaw, hpa lam hte mung ban hkum kau n lu ai, pat hkum kau n lu ai, kaning re ai yak hkak kyin dut ai lam, kaning re ai jam jau jam hkau lam ni hkrum hkra rai timung, ndai hpe ban shingdang kau n lu sha, kaja nan kraw kata kaw na yak hkak kyin dut ai lam, makau grup yin na mabyin masa kaning re ai ahkying aten rai timung, ngang kang ai makam masham hte jet ai asak hkrung lam hta hkawm sa lu ai ndai gaw, a lu ai lam rai nga ai. Dai majaw, bum ntsa na tara hkawga hta a lu ai masha tai na matu, a lu ai ngu ai, kaning re ai masha gaw a lu ai ngu ai lam hpe, asan sha Madu Yesu Hkristu gaw tsun da lam hpe mu lu ai hku re. Dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni, anhte hkum dingdek gaw, kadai ni gaw a lu ai masha ni rai nga a ta, ngu ai hpe, anhte lawu na lam manga hpe anhte jawm myit yu let n-gun la ga, ngu na chyum mungga hta mahta na n-gun jaw mayu hku re. Langai hta gaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 1 daw kaji 2 hta, Yehowa a tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw a nga ai. Karai Kasang a mungga tara hpe hti hkaja nna, dai mungga hpe shani shana myit mang ai, tatut asak hkrung lam hta myit dai hku she shinggyim masha gaw asak hkrung hkrang shapraw ai rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga tara hpe hti hkaja let, dai hpe myit mang nga ai masha wa gaw a nga ai, ngu na Shakawn Kungdawn sara gaw tsun da nga ai. Lahkawng hta gaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 34 daw kaji 8 hta, shi hta shingbyi ai wa gaw a nga ai. Dai ni anhte mungkan ntsa hta asak hkrung ai shaloi, anhte shingbyi na zawn re, anhte kamhpa na zawn re, law law makau grup yin hta myi hte mu lu ai hku na anhte nga nga ai. Rai timung, kaja nan anhte kamhpa ra ai, anhte kamsham ra ai, manoi manat ra ai, Madu Karai Kasang Yehowa rai nga ai. Anhte hpe hpan da ai, anhte a lam mahkra hpe chye ai Karai Kasang hpe anhte kamhpa manoi manat na, shi hta shamyet shanat nga na, shingbyi nga ai wa gaw a nga ai, nga na chyum mungga hta tsun nga ai. Dai ni anhte gaw kadai hpe mahtang ning shawng tawn nna anhte kamhpa nga ga ai kun? Karai Kasang Yehowa hpe kamhpa let shingbyi nga ai wa gaw a nga ai, ngu na Chyum laika hta tsun da nga ai. Masum hta gaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 41, daw kaji 1 hta gaw, matsan mayan ni hpe dum ai wa gaw a nga ai. Dai ni anhte makau grup yin hta, ruyak tsinyam hkrum hkra nga ai, matsan mayan hkrum hkra nga ai, kaji htum ai ni hpe myit dum ai, karum ningtum ai ni gaw a lu ai ni rai nga ma ai, ngu ai hku na Chyum mungga hta tsun da nga ai. Kalang lang anhte gaw makau grup yin hta mu mada nga ai matsan mayan ni, anhte hta grau na yak hkrak kyintut hkrum hkra nga ai ni, dai ni anhte a makau grup yin hta myit hkyi pu ba nga lam ni hpe, anhte masha ni hpe anhte gaw karum ningtum ai lam, anhte gaw daw jau ai lam, sak jaw ai lam, ndai ni mahkra mung, a lu ai jahpan hta, a lu ai masha byin tai lu nga ai, ngu ai lam hpe ndai gaw mu lu hku re. Mali hta gaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 84, daw kaji 4 hta, na nta e nga ai ni gaw a lu ma ai. Dai ni Karai Kasang a nawku htingnu, Karai Kasang a nta hta nga ai ni gaw a lu ma ai. Dai ni kamsham ai Hkristan ni, shada da kanawn mazum na, Karai Kasang a hta anhte gaw, nta hta shingbyi nga ni, nta hta machyu nga ni ngu ai hta, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang rai nga nawku hpung ngu ai hta, anhte gaw myit hkrum mang rum rai nna, rau hpawng de let, Karai Kasang a Yehowa nta hta nga nga ai masha gaw a nga ai. Dai majaw, ga shadawn hku tsun ai shaloi gaw, dai ni anhte a kashu kasha ni, anhte a kashu kasha ramma ni, nawku htingnu ngu ai Karai Kasang a nta wang kata wang hta nga ai, dai gaw sha naw pyaw chye nga ai, dai gaw kasup tim, dai gaw gawdin wa kasup ai, dai gaw manaw manang ni hte hkrum nna kanawn mazum hpawng ni hta shang lawm ai, nawku htingnu kaw sha naw chye sa na, naw kasup let, naw nga let, kanawn mazum let chye nga ai ramma gaw, hten za na matu, tsa lam shadang grai naw yawm ai. Hpa majaw ta, nawku htingnu naw chye sa nga, Karai Kasang a nta hpe naw chye marit ai, Karai Kasang nta hta pyaw chye ai, nga chye ai ngu shaloi gaw, Satan a gunglau hpe shi gaw dang manga kau lu ai. Karai Kasang hte ni htep ai shaloi gaw, Satan hte tsan mat wa. Ndai gaw ga shadawn langai hpe tsun mayu hku re ai. Dai ni anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni hkum dingdek gaw, Karai Kasang a nta ngu ai nawku htingnu, Karai Kasang hte ni htep ai hku na anhte gaw asak hkrung ra ai. Karai Kasang a nta e nga ai ni gaw, a lu nga ai, a lu nga ma ai, ngu hpe mu lu ai hku re. Hpang shadum nambat manga hku na gaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 128, daw kaji 1 hta, Yehowa hpe hkrit hkungga nna shi a lam hta hkan nang ai ni yawng hte gaw a nga ma ai. Karai Kasang Yehowa hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang Yehowa a lam hta anhte gaw hkan nang ai ngu gaw, Karai Kasang a mungga tara hte nhtan shai hku n re sha, Karai Kasang a mungga tara hpe htep lahti hkan nang hkan sa asak hkrung ai, Hkristan a atsam ningja, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ai hpung masha ni gaw a lu ai jahpan hta lawm nga ai. Karai Kasang kaw na shaman chyeju ni, Karai Kasang kaw na lam masum dun ai lam ni e, ndai ni mahkra hpe hkam la lu ai hte, matut na masha law law hpe bai ginlen ya lu ai, masha law law man hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu ai, kasi kamang tai lu ni byin tai lu nga ai, ngu lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, a lu ai masha tai na matu, Karai Kasang a man hta anhte gaw mai kaja ai lam hte mungga tara hte asak hkrung hkawm sa na, ndai gaw grai ahkyak nga ai. Shakawn Kungdawn 33 daw kaji 5 hta, dinghpring ai hte tara ding ai lam shi tsawra ai, lamu ga ting Yehowa a chyeju hte hpring nga ai. Dinghpring ai ngu ai mye a lu ai tara, Mahte a laika daw kaba 5 daw kaji 6 hta hti ai shaloi mung mu lu sai. Dinghpring ai hpe hpang gara ai ni ngu tsun ta. Dai majaw, dinghpring ai asak hkrung lam hta hkawm sa ni gaw, Karai Kasang Yehowa kaw na shaman chyeju hpe hkam la lu na re, hpring kabrat na re ai, hpring nga na i, ndai hpe ga sadi jaw da lam hpe ndai gaw mu lu ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, anhte gaw Karai Kasang kaw na lu la ai shaman chyeju ni hte, anhte gara hku asak hkrung nga ga ta? Hpa baw hpe lata la nga ga ta? Anhte a myit ra ai lam hku anhte asak hkrung ai kun? Kaja nan a lu ai masha ni tai let dinghpring ai lam hpe lata la nna, Karai Kasang a mungga hte asak hkrung ai kun? Ndai gaw grai ahkyak nga ai. Dai majaw, Hkristan asak hkrung lam hta a lu ai lam gaw wudang lam rai nga ai. Tinang a asak hkrung lam hpe masha law law a matu sak jaw ai, masha law law a matu, anhte gaw nawng jau lu ai asak hkrung lam, ndai gaw a lu ai masha jahpan hta anhte lawm lu nga ai. Dai majaw, dai ni mungga madat nga ai tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng, a lu ai masha ni tai ga, ngu shaloi gaw, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju ni hpe bai myit dum sumru yu let, Karai Kasang a mungga tara hta anhte gaw n-gun la nna, dai ni dinghta ga ntsa asak hkrung hkawm sa ahkying ten hta, Karai Kasang a man hta a lu ai masha ni tai let, masha law law hpe anhte gaw daw jau lu ai, masha law law a man hta Hkristan asak hkrung lam, Hkristan arawn alai hpe htawng madun dan lu ai, kaja nan n-gup aga hte sha n rai, tatut hkrang shapraw lu ai hpung masha kaji kaba hkum dingdek byin tai sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw let hpungdim da hku re, grai chyeju kaba sai.